Ech begréissen iech häerzlech hei zréck op mengem Youtube Kanal. Haut geet erëm weider mam Tomb Raider 1 bis 3 Remastered. Sou, gi mer mol an de Menü an d'Grab des Tio Khan, do geet weider. Mir sinn direkt erëm am Waasser hei. D'Lara muss ëm schwammen, muss ëm dru gleewen. Dat muss vill duerchleiden hei beim op sengen Aventuren, op senge Missiounen. Dat ass schonn impressionant, wat sech ëmmer ëmmer erëm neits der Missiounen, de Missioune stellt. Sou, op weider. Ass opgemaach. Ah, du muss den Hiewel drécken, okay. Kléngt mol logesch. Well ass hei kee Géigner. Dach natierlech, direkt e Krokodil. Wien hat dann erwaart? Hunn ech scho bal vermësst. Da, dee war futti. Robber. Am nächsten iwwerall Step by Step ëmmer virun. Da muss man oppassen, dat ass och ëmmer esou e riskante Sprong. Muss man hëllech oppassen. Gesitt der wéi eng et ass? An do waren nach Pfeiler déi erauskomme sinn aus aus der Mauer. So, nächsten Level. So, zréck an d'Waasser, denken ech. So, gi mer hei eriwwer kucken. Hei war meng ech nach net. Kann natierlech sinn, datt mer awer vläicht hei waren an ech weess et vläicht net méi. Heiansdo veriert ee sech esou an deene Levelen, well se esou ähnlech opgebaut sinn, also vun der Struktur. Also dat ass, dat huet, dat huet och déi Spiller deemools bekannt gemaach, ne? Dat konnt ee sech liicht verieren an de Levelen. An oft war dann d'Léisung direkt virun der Nues oder esou, ne? Dat ass schonn. Also wann Leit derbäi sinn, déi nokucken an déi d'Spill och gespillt hunn, da kënnt der mol schreiwen, wéi Är Erfarung esou mam Spill war. Dat géif mech ganz interesséieren. Oder wat Dir och momentan zockt. Vläicht en anert Spill, vläicht e méi modernen Tomb Raider, et ginn der jo esou vill mëttlerweil. An obwuel déi, déi nei Tomb Raider, déi, do muss ech soen, déi sinn, dat ass net méi dat selwecht, ne. Also dat ass net méi wéi déi al Spiller fréier. Do huet sech zimlech vill gedoen. Also et ass méi op Action dann ausgeluet ginn, wéi op Rätsel elo, soen ech mol esou. Hunn ech e bësse schued fonnt, muss ech ganz éierlech soen, well ech dat Rätselen ëmmer gären hunn an beim Tomb Raider. Ech mengen Dir bestëmmt och, also oder vläicht och léiwer Action, kënnt mer mol an de Kommentarer schreiwen, wéi Är Meenung dozou ass. Oh do kënnt de Pierre erëm, ah deen nervt schonn. Deen ass ëmmer erëm, kënnt deen zréck. An komescherweis verléiert en ëmmer, e verléiert keng Energie, ne? Dat ass wierklech ganz komesch. Gëtt ëmmer méi opgefëllt. Sou, muss mer deen verjoen hei. Sou, ech mengen, ass fort. Sou, ech hoffen, de kënnt net méi erëm, dee Pierre do. Nee, ech ka mer virstellen, e kënnt bestëmmt enk erëm. Deen ass. Deen ass wéi d'Pescht deen, dee kënnt ëmmer erëm zréck deen. Also, ja, déi Picke sinn och ganz geféierlech. Awer um Krokodil hei. Da wou wierklech net sou knapps hei. Op Tomb Raider 1. So, hei hu mer genuch Munitioun, gesinn ech. Direkt kasséiere mer déi mol an. Mir brauchen natierlech vill Munitioun hei, ne? Also, mir wësse well mëttlerweil, well wéi et leeft hei um Tomb Raider, vill Géigner. An och vill Munitioun. Hei ass meng ech nach e Rätsel, do muss ech meng op déi Plattform hei sprangen, datt eng Dier opgeet. Hei an dann den drëtten. Voilà, lo geet d'geheime Tür op. Kënne mer eis nach eppes Klenges hei huelen. Zack, zack. Ja, du geet schon Munitioun an e grousst Medipack, ganz wichteg. Okay. Die ganze Zeit Gefühl, so de Pierre, der kënnt erëm, ne? Also, den ass, den taucht ëmmer ganz urplötzlich op an preschen dee guer net mat. So, dat wär heute erëm déi scharf Zaangen hei, déi Picken. Das ist mega geféierlech, also, wann se do dra rennt, dann ass gutt, gutt Nuecht. Uh, iwwer Déngen gesprong. Okay, was ass do hannen? Oh, okay. Eng riesen Aaxt hei, déi, oder, oder wéi nennt dat, eng Sens, wat do erofkënnt. Ui, also déi da, wann déi ass trefft, dann ass och gutt Nuecht. So, hauen wir eis hei mol riwwer. Ja, natierlech ëmmer missen alles mühsam erkämpfen an Tomb Raider, also insgesamt an de Spiller. Dat war jo dunn spéider ass et méi einfach ginn, soe mer mol esou. Haut ass et éischter esou, datt een un d'Hand geholl gëtt an an de Spiller. Dat war deemools eben halt net de Fall. Dat hunn ech, dat hat ech och esou gären. Also ech weess net wéi et iech gaangen ass, mee ech hat et am léifsten, konnt ee selwer alles erkunden. Dat huet e gewësse Reiz ausgemaach. Eng Rat. Zréck an d'Waasser. Wéi eng richteg Wasserratte hei. Ah, hei, okay. Oh, do kënnt schon direkt e Léiw. Begréisst eis schon hei ganz léif. Nee, déi sinn net léif, déi doen. Ganz sécher net. Obwuel et léif, Léiwe sinn, mee sinn net léif. Ah, da kommt Gorilla erëm duer. Probéieren se mol vun hei ze erwëschen. Ja, also Gedoldsspill dat hei. Da muss e ganz Zäit waarden hei. Deng ass och wann ech direkt erop ginn, dat ass e bësse ze geféierlech. Zwee Gorilla beieneen. Do den éischten hätt mer well. Zweeten leeft eis net méi virun d'Flënt, also virun d'Pistoul. Nee, ech mengen, dee kënnt net méi. Ech mengen, ech gi mol elo léiwer erëm erop, well bis, bis mer dee kënnen erleedegen vun där Plaz, ass sinn nach 100 Joer vergaangen. Deen hat mer och, zweeten. So, okay. Hei komme mer net erop. Probieren wir auf neu. Ui, nee. Uh, sinn net gestuerwen, okay. Oh, freck, du hast awer mega Chance, du. Also, ech du net gestuerwen sinn. Ja, dat waren heiansdo déi, déi kleng Bugs, ne, déi hunn engem och heiansdo e Virdeel verschaaft, ne. Dat war heiansdo scho cool. Du do grad gesinn, Marius wier ech mausetot gewiescht. Späicher mer mol léiwer hei. Hei riwwer. Ass méi sécher. Sou nach groussen Medipack, tiptop. Kasséieren mer ëmmer gären an. An nach e Schlëssel. Okay. Hei riwwer erëm. Muss mer hei nach. Plaz fannen, wou mer de goldege Schlëssel kënnen dra man. Déi war hei, okay. War zimmlech einfach ze fannen. Okay, wat ass elo geschitt? Ah, okay, déi, déi grouss Betonsplacke si rauskomm. Okay. Muss mer wahrscheinlech drüber lafen. Anescht géif dat jo kee Sënn man. Okay, esou, éischten, zweeten. So, do muss ech awer nach enke Ulaf huelen. Ass e bëssen ze schnell gaangen. Nächst klengt Medipack drëm. So, okay, wou si mer hei do? Okay, iwwer déi Zifferen hei, also déi Schrëften hei am Buedem, probéiere mer mol déi Bëtosplack driwwer ze réckelen. Ech hat esou an Erënnerung, wann dann ëmmer eppes géif geschéien, wann ee géif déi Bëtosplacke géif drop drop schiben oder zéien, zéien, wéi wéi een och wëllt. An et ass och esou, dann ginn ginn d'Dieren op. Okay. Gorilla erëm, natierlech. Den hat mer och scho bal vermësst. E bësse Munitioun. An enker Munitioun. So, okay. Jetzt brauchen wir das Block réckelen, datt déi nächst Dier opgeet. Dat ass zwar mega staark, wann ech esou denken, d'Lara Croft, wat fir mega Bëtosplacken hei virun sech hierzitt. Also dat ass schonn beandrockend. Dat ass net, huet net grad déi Muckis do, ne, also éischer dënn Äerm. Hei ass näischt méi. Bëtosplack réckelen. So, an déi nächst Dier geet op. Ah, hei. Oh, do kommen direkt direkt nach Raten direkt hei. Net ze knapps direkt. Hei kommen der ziemlech vill lo. Ui. So, wat hu mer hei? Medipack mol nach. Näischt méi soss? Nee, näischt méi do. Ech kucken mech alt ëmmer zweemol ëm. Well ech weess net, vläicht läit nach eppes do. So. Déi nächst Dier, déi mer mussen opmachen. Ja, dat hunn ech och emol sou gäre gehat am Tomb Raider. Ware Rätselen, net déi schwéierst, awer och net déi liichtst ëmmer, ne, soe mer mol esou. Mä et huet engem einfach Spaass gemaach, motivéiernd ëmmer weider ze maachen. Dat war schonn extrem motivéierend ëmmer. Sou, nächste Schlëssel. Kucken hei nach eng Kéier, ob näischt do ass. Heiansdo läit nach eppes do an engem Eck oder esou. Huet ee séier eppes iwwersinn hei am Spill, dat ass dat dofir war Tomb Raider bekannt. So, okay, wat feelt eis elo nach? Déi musse mer bal all hunn. Ausser war ech mengen do uewen, do muss mer nach hin. Ja, do uewen ass eng Dier op. War mer guer net opgefall, déi opgaange war. Probéiere mol esou erop ze kommen. Nee, geet net duer. Schued. Muss mer awer emol réckelen hei. D'Geräischer ëmmer, wéi et sech derbäi ustrengt, dat ass ëmmer ze vill. Ech mengen, hei misst eigentlech schonn duergoen normalerweis. Probéieren mol vun hei aus drop ze sprangen, oder nee, ech maachen et awer e bëssen méi no vir. Okay. Bëssen eis Plaz verschafen fir de Sprong. Ja, das geht noch nicht. Oh, rëm déi mega scharf Messeren. So, wou. grousst Medipack an do hannen hunn ech nach e Schlëssel gesinn. Ech hoffen, mir kënnen elo hei erauskommen aus deem klengen Labyrinth, soen ech mol einfach esou. Okay. Warte keng Rate méi op eis, keng Krokodillen, keng Fliedermais, keng Wëllef. Oh Mann, hei komme war so wierklech so, so vill Déiere sinn hei an de Spiller, also an deem Spill hei. Insgesamt am Tomb Raider, also, da komme so vill Déieren derbäi vir. Zweete Schlëssel. Okay, tipptopp. Ah, hei, das dat wou do ganz erof do geet. Ech erënnere mech nach esou vage drun. Ech mengen, do war also op der lénker Säit och eppes fir ze goen. Ech mengen, ech gi mol do kucken. Ah, hei. Hei ass mengen ech esou een eng Rätsel. Oh, bëssen ze vill gesprong. An zréck. Lues, lues, net ze, net ze séier, wann ech späichere mol liewer enker, falls et schif geet. Esou, probéieren mer den Anker. Schéin mat op aller Rou. Yes. Yes. So, den letzten. Okay, tipptopp. An wat ass et? Bëssen Munitioun, tipptopp. Wier natierlech gutt, wa mer déi passend, déi passend Waff dozou hätten, ne? Dat wier natierlech nach besser. Ech hunn déi bis elo leider nach net fonnt. Vläicht fanne mer se jo méi spéit am Spill. Well et wier wierklech schued fir, fir déi vill Munitioun. Sou, do komme mer hei aus engem Mond eraus, okay. Sou, wou si mer hei elo drun? Oh, do kënnt schonn direkt e Krokodil. Oh nee, schnell fort hei. Den direkt ëmbréngen hei, dat kee Schued méi mécht, also eis. So, okay. Mal hei weiter kucken. Ich meine, hei misst es Teebot normalerweise. Gesäit mol ganz no aus. Okay, mal kucken. Wou mer hei trëppelen hei, dat ass, wéi gesot, do muss een hëllesch oppassen hei. Dann eis nächsten Hiewel. Ah, et geet haart op ënnen am Waasser. Tipptopp. Just nach déi, déi Paart do fannen. Heiansdo fënnt een déi, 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 déi Diere esou schwéier. Ech hoffen, mir fannen se awer elo direkt. So, erof. Hei ass näischt. Am Waasser misst dat iergendwou do sinn. Wo war dat elo? Ass mol guer net sou einfach ze fannen. Mol hei. Nee, net. Hei ran, kucken wir mal hei. Nee, och net, okay. Muss awer iergendwou sinn. Ah, d'Loft geet mer sou lues aus hei. Schnell am Grupp. Well soss erstécke mer hei, dat wier natierlech ganz schlecht. Okay. Wou ass dat elo hei? Dat ass natierlech déi grouss Fro. Ech probéiere mer mol hei. Dat kéint, kéint mar richteg sinn hei. Nee, och net. Wou ass déi Plaz dann nëmmen? Wäerten jo alt bal gläich fannen hei. Enker Loft schnapen an dann nächste Versuch. Irgendwann muss man dat jo bal fannen hei. Enker mat der aler Grafik. Sou gesäit een d'Plazen da besser. Et méi liicht, dat Liicht war méi hell fréier. Hei, hei, hei kéint et sinn. Hei ass et richteg. Yes, dat ass hei. Okay, tipptopp. Dann hu mer hei. Si mer mol gutt erduerch. Sou, nächsten Hiewel. Sou, an déi grouss Dier geet op. Mee wou war dat do elo? Dat weess ech momentan och net direkt. Mol erauskucken. Ech ginn einfach mol an d'Oberfläche, da kucken ech do. Ka ka jo net wäit hei sinn. Ja, misst hei sinn, ja. Ja, ja do ass, do ass d'Dier. Okay. Ein bisschen spät dran für die Preisverleihung, no? Aber dabei sein ist ja alles. Obwohl, Hier, der Pierre, do. jeder so sieht. Ja, mal schade, aber hm, C'est la vie. Sou, Äddi Pierre, no deen hu mer mol erleedegt. Ganz gutt, tiptop. Mir kréien och direkt 3 Saachen. An do ass d'Magnum, déi Waff, déi wichteg Waff, déi mer gesicht hunn. Tiptop. Also dat ass nun emol gutt gaangen. An da nervt eis de Pierre och emol net méi hei. Well hien huet eis richteg verfollegt an de Levelen iwwerall. Hu mer dee mol gutt lass. So, hei nach e bësse Munitioun. So, mal hei rüber, guck mal, ob hei nach eppes ass. Ah, e Medipack, tipptopp. Nach e groussen souguer. So, machen wir den goldege Schlüssel nach hei dran. Guck mal, was geschieht. Ah, die nächste Dier geht op. Tipptopp, dann gehen wir mal do nach gucken. Was ass dann do esou erwaart? Kucke mer einfach mol, ne? Hier ruht Tihocan, einer der zwei gerechten Herrscher von Atlantis, die selbst nach der Heimsuchung des Erdteils trachteten, in diesem kargen fremden Land gut zu regieren. Er starb ohne Kind und sein Wissen wurde nicht weitergegeben. Sei gnädig mit uns, Tihokan. Sou, e laange Video, eng laang Cutscene hei. Jo, dat hei war mäin neiste Video vum Tomb Raider 1 bis 3 Remastered. Wann iech de Video gefall huet, da gitt mer wann ech gitt e Like oder abonnéiert mäi Kanal, ne? Jo, wéi gesot, ech mengen ech muss nach späicheren hei schnell. Jo, dat maache mer och nach. An jo, mir gesinn eis dann bis nächst Kéier, ne? Ciao, ciao!